mana yawuduhishije ko twamatubi ibuka bobo baratwibuka mbega ho bazo mbega ubu baranyibuka ko jewe ndabibuka ko tugeze gusangira kimbuka nubwo byashitse bobo bakimuka kure cyane aho nashobora kurunguruka ku mitima yacu ntibigeze bimuka twarabagumanye ubu tuguma tubibuka ka n'umunsi umwe w'umunezero kuri Pride mushajije muryohewe mwishimanye vya danje akaryosha kabishe mukagasangi ako keja gatetse mutakibagira ijoro n'umutaga mukiguma nirariko akaba yaramaze kwitahira ubu akaba yaramaze kwitahira twarabuze dukunda ibibazo ni byinshi subira guhura twarabuze karyosha kabishe mukagasangira ako keja gatetse mutakibagira ijoro n'umutaga mukigumanira ariko ubu akaba yaramaze kwitahira ubu antera ikigongo unaanza ubukende FABILOVE hari ibintu byinshi twahuriramo kera twarahuramo no je sinigeze nja muri team ya FABILOVE sinigeze njayo wewe nikabivuga ariko je ntabwo nigeze njayo twarahurira mu mashow ibuhonga mu Kamesa twarahurira mu mashow yari ya kenshi sana twarabajama twarachata na WhatsApp Facebook hama igihe kiragenda ndaronka idea ndi muhira kwera ko je nanisanzwe nkunda B-Face nkunda ukuna rapa nkunda indirimbo ziwe ndaronka idea yo kuvuga ati baby twayiki kumubwira ko ari kingi kabisa ko arenze ko ivyo akora ari vyiza ndandika indirimbo yitwa King B-Face kurumva uremeza ko B-Face ari king King B-Face kwera ko nari nkunda akazi kiwe sasa FABILOVE aranyandikira nasohoye cover iyo ndirimbo jimbo vipi fresh arandungikira cover y'indirimbo King B-Face ngibi bintu nibiki je ndamubwira brother ni indirimbo ngomba sohore nta kintu na kimwe kikuvuga ubona ko mugabo urikuragira jalousie kwera ngize cover King B-Face bisigura ko FABILOVE yacagira jalousie deja yaciye amblock agende LANDRY promoter yarandonde yarambwira ati brother hari ikintu ushaka ko dukorana nambwira cyagutega brother ndashaka dukora ikiganiro wewe ndakuvumbure uri ku mupfumu ndavuga ati ananichanganya unaona mtoto wa musite Kamengi ananichanganya hivi ananichanganya bana nsangane ime sangana vyeme uyu mufumu mbe mwaramuroza mwaki ku mufumu wa nyawe canke vyagenze gute siri kuwa geste umufumu yari nuze yari bari mutananigwa kabisa kuko nimba abantu bakora dukurikirana bazi umutananigwa ico bumva ico bisigura donc nukuzana ikintu ukerekana ikintu kigoye gutora bro wowe umusuje ku mupfumu ntawo nomenya sinozana kamera ngo ndakuvumbure ngo gukoresha umwanya no musingo za kwari ku mupfumu urumva azanye ikintu gitangaje kiyobeye kati yabimenye gute ko agiye ku mupfumu n'umutananigwa kabisa usunasikia nini musaidia kuandikisha iryo zina umutananigwa reka sasa hirya ejo nsori gikorwa ndamurondere brother chukua linki inside kusambaza brother aba ni indirimbo nziza ni jari ndazi n'ikibazo nawe uhura naco mu buzima urafisa abo wabuze wimvira ati ni jari nzosura guhura nabo isangiza aba gukurikirana brother turahukungene bigenda
jama nakujibu message akakata showbiz ndavuga brother nani ibi bintu nibiki canke okay birashika ko umuntu aburu ego yarayisomye yarayuguruye birashika ko umuntu aburu umwanya agasoma message ugasanga aratwawe n'utundi na ingine tena ya pili ya tatu ya ine nikasema ujama kumbe ntaterambera nyipfuriza cyanda kubitiza kuri vya bindi ya mpenda ingene vyahindukiye bigaruka kuri jewe abafana barantuka abandi baramvaka abandi baragira iki kabisa Naf Jimbo Papa Yao aka Papa Yao Kingi kubw'imvo y'ibangi yishwe n'amafege izura n'itundi ubugufe nk'ifundi Rapa yiwe niyo badogodogo isona nk'uwo bateye umunigo nigo kama ngongo naramubwiye tugihari bado kwanza kumva toka je Jimbo welcome bro twende Jimbo welcome bro Mama Yao aka Baba Yao ashira isoni mu kuyita master kingi gugimva yibangi yishwa n'amafegi isura n'injundi ubugufi nk'ifundi rap yiwe ni y'abadogodogo isona nk'uwo bateye umunigo nigo nikimuga mu muhogo mu mubiri n'uruzingo kubw'inzigo n'ibisongo y'inyweri jara umurango hama ngongongo nikamiri gado kandari kadogodogo naramubwiye tugihari bado kwanza kumva kwokeje nkibitangaje uno musi ndaje mva ngaha nkubabirije nkwokeje guhane nakubabaje makugarukanye indero watakaje mwananje eherabi ngene umara maju ntetereje umutamana wanjura wunyambuje mu bandi bavyeyi ingene usuzuguje ubu master tacho buguhane kana nabwo ubwenge ntabwo ubujuju nibwo bumuzuye nayo nakongeje ntaciye kumariye nubwo kukiyiko ntabwo yamusigiye nakicubaha bamutanguriye nabo yatanguriye ubu baramwenuriye pose ni jewe Fabi nikibamba n'umutima nuziba arazikonda musumba twende yorada bibindu kora nk'ubusampara nimvya mbona woshobora umuzikure kane nawe reka gutakaza umwanya ingonda guhumuta ugende kudandaza inyanya kuko uriye je uzoburiye subiza unkuye kuvaho wayayatiye nikera ubu vyandambiye sugufyina narakaye hari vyinshi nihoreye atari ivyo bambariye ndindiriye wigarure vyarakunaniye igiti wabo niyo bashiburiye uno musi ndakurahiye ntuzosubiriye gufyina hafikiye uno musi ndakurahiye ntuzosubiriye gufyina hafikiye nimwibona uganwa mumbone ndakana muce munyurirako kandi mbarusha gucana nimwibona uganwa mumbone ndakana muce munyurirako kandi mbarusha gucana 1 2 ndabarusha gucana 3 4 5 6 reka iyo myotsi mucana irabongoza mukigira nk'Imana pose kwanza rero uyu bamwita MF Jimbo umuragwa wa Tupac Fipi bro umeze neza kamakawa nijyari tuvuye muri rap tusubiye mu yindi ariko irimwo akajwi karongorotse ku mwana reka ndabahonje mumvirize Jimbo MF Jimbo rap business rap yuda yeah sauti cyo mbe umwigeme yitwa gute Jimbo nijyari
mfise vyinshi no kubwira hari mw'ivyo ntatahura no kubona waragiye mbete uzongera guhura mfise vyinshi umbwira hari mw'ivyo udatahura ivyo wabonye iyo wagiye ko mbona izuba rirenga bukeye rigaseruka nihe riba rivuye nihe ryagarukiye riba ryatashe kuryama canke kwakira abandi vyibaze nyishu utora n'ugukunda abandi bene wacu baragenda aba ntibakavuka bakaza badusanga habagiye badusize ni kumanga nta kuringa bisaba gusefisa amakenga mbega bagiye bazogaruka uzu umunsi waje umunsi wo gutahura babaje ndomana n'Imana yawuduhishije ko twamatubi ibuka bobo baratwibuka mbega ho bazo mbega ubu baranyibuka ko jewe ndabibuka ko tugeze gusangira kimbuka nubwo byashitse bobo bakimuka kure cyane aho nashobora kurunguruka ku mitima yacu ntibigeze bimuka twarabagumanye ubu tuguma tubibuka ka n'umunsi umwe w'umunezero kuri Pride mushajija muryohewe mwishimanya vya danje akaryosha kabishe mukagasangira ako keja gatetse mutakibagira ijoro n'umutaga mukiguma nirariku akaba yaramaze kwitahira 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 ubu akaba yaramaze kwitahira twarabuze dukunda ibibazo ni vyinshi subira guhura twarabuze benshi dukunda ibibazo ni vyinshi mbe tuzosubira guhura okay je ndibaza mbe ni ryari je ndibaza mbe ni ryari je ndibaza mbe ni ryari sindabitahura na gato kubona mwaramaze kwigira gusa ndabasabira kwarugira abafashe muze musangire nizuka mwari dawe mwari mawe mwari bene wacu mwari bashikanje mwari vyishimo vyacu twari kubura itunga ariko tukabagumana ariko raba mwaramaze kwitaba Imana bega bugenzi woba muzi kibituma nukabarundi tuguma mu mwijima Imana yamaze gushavura izo havi tuvuma kuko ivyaha dusigaye dukora ugwego tugeze ko twamaze kuyirengera tuguma dufakana abandi tukankana sinzi yo tugana igihe cyo kwigarura ntabwo kirugagwa kora ibikundu zobuwa mbere kumugwa kunywa si bibi hajya nukuboregwa kugwa si bibi hajya nukugumu kuri iyi si hari habasi kuri iyi si harabagutega imisi wame mu mwonga guhiga nufate n'igisiga niyavunitse ikagusiga siga akaryosha kabishe mukagasangira ako keja gatetse mutakibagira ijoro n'umutaga mukigumanira rikubu akaba yaramaze kwitahira ubu kwitahira oya iyi ni rap iri emotionnel Jimbo iyi ndirimbo irateye agahinda bro man nayanditse nanje ndi mu gahinda ndiko ndiyumvira kuri bene wacu bama badusiga abadukure mu muziki bagiye benshi basosoke bandi abaye benshi cyane sasa rero nariko ndavuga ati niryari nzosura guhura nabo bantu kandi ndazi ko nabariko baraturaba kuri koresha umwanya media ko ico kibazo bacibaza kuko nabo ndisiyasete ko hari habo bamaze kubura ya ibintu nk'ivyo indirimbo ndibuka amasanamu yo yafatiwe ku mpanda ujya munsi wari waje no kushigikira ndagushimire cyane indirimbo abari ngaho bose bari batwankiye ko tunajiba bumvise indirimbo baravuze ati kora mwana w'igihugu bro ino ndirimbo ndaguteye intege sana Imana ikuje imbere kabisa ariko rero ngo ntimwibone ubwanwa mu mbone ndakana muce munyurirako kandi mbarusha gucana ayo majambo Jimbo aba yabwiye FABILOVE mbe FABILOVE yarakwibutse yarakwishuye gamuta Jenny mazako ntivyari bikenewe kanyishura kuko umuntu akubwiye ati si byiza kwibona ubwanwa kubera ko umengo nta bwanwa afise bro nta bwanwa afise
FABILOVE nimba abumwa bo rega nakoresheje iyo terme kubera ko ari abantu benshi babona voilà imyaka ukaca ubona yuko mutoyi wawe udashobora kumwubaha udashobora kumwubaha udashobora donc mudashobora guhuriza ku kintu mu gihe uzi neza ko ari petit frère wawe neza cyane Jimbo iyo ino ndirimbo ntimwibona ubwanwa ubutumwa budashika byari kugenda gutega Jimbo nari kubabara cyane kubera ko nayanditse nababajwe kubera ko hari ibintu byinshi byari byahabaye kugira ngo nshobore kuronka inspiration y'ino ndirimbo ndavuga ati ifoko ngira icyo ndabivuze ko bigira icyo bimaze muri societe kuko mu bintu vyose mukuru akwiye kubaha mutoyi nawe akubaha mukuru kabisa Jimbo abakunzi badukurikirana abakunzi batuje show reka ndabongera gatoyi ntimubone ubwanwa gatoyi dutekereze kuko vibe twari turimo yarirenze cyane reka ndabongere gatoyi mama yao papa yao asirisoni mukwiyita master king kugiva yibangi isona mafeki isura ni jundi ubugufi ngifundi papa yiwe ni yabatoko isona mubo bateye uniko nikimuka mu muhoko mu mubiri n'uruzingo kugiziko n'ibisongo y'inyweri cyo umurango amagongongo nikamiri katokata nikatoko naramubwiye tukihari bado batakuva kwakaje nibitangaje uno musi ndaje bangamu babirize wakaje kuanya nakuba baje bakugarukanye ingero watakaje banaje ehera bingana umwana majunetereje umutama nagwandura bunyabuce ubandi bavyeyi ingene usuzuguje ubu maze atacoba kuharekana nabwo ninde yumvisirija mu ngo bubandi bavyeyi rabi ngene usuzuguje umwana nyene toka kubera ifuro y'igiti akakubera ikinana ifuro y'igiti oya hinge ngo nayo namwonkeje naco yamumariye nubwo kiko ntabwo asigaranye oya ngo fro nagira namba Fabi nikibamba n'umutima nusimba arazi ko ndamusumba reka tumvirize kandi ngahingene havuga reka tumvirize hinge arazi ko ndamusumba Fabi yora nabibindu kora nk'ubusambana nibyo mbona ko shobora umutsikura kandi nawe reka gutakaza umwanya ibona guhumuta ugenda kudanazinyanya no Jimbo tugende dukora ikiganiro iyi ndirimbo yonyene irampaye inspiration y'ikiganiro cameraman kupa kamera kwanza twicare dukora ikiganiro kimeze fresh kimeze neza mwumviriza impano y'umwana w'igihugu mwumviriza neza yuko umwana w'igihugu adakwiye gushigikirwa turi mu rugamba rwo kuvuga ati no umwana w'igihugu ahabwa agaciro bro iyi flash mfise ngaha nzofata indirimbo zose mama yake yashizemo zaba bari abajinga hariya ndayiformate cenja kurondera studio mbere bariko badukurikirana bari nga mu Burundi mu ndangira umuntu afise studio hano hari studio idandaza umuziki ndundi gusa atandirimbo wobura bro yes sir 1 2 bakunzi bakoresha umanya media muri bon muri fresh ni chawa ni tugesho n'umunyarusaku ni Mr Vuguta vyumye ni createur wa Kanyamuji ni createur wa Mr Koresha Umwanya ni createur wa Mr Tugesho dingaha nabazani mna Jimbo umuragwa wa 2 pack mumaze kubona benshi nga kuri nombonesha kure ariko uyu wewe aje nindi sura aje mu yindi shusho Jimbo mwari umenyereye cyane ariko uno munsi aje mu rindi shusho murabona ko aberewe cyane nico gano ca mbere novuga neza yuko aberewe nemeye kabisa ndavuga ati bro uraberewe kabisa Jimbo ramutse abakunzi bro abakunzi badukurikirana abakunzi bacu abakunzi banyu turabaramukije nizera ko bameze neza bariko bararangiza umwaka neza mu miryango yabo iki natwe turashima tumeze neza ego MNF Jimbo nimvukira yahe ndumurundi ego
ndi umurundi hose ndahavuka aba mu Rumonge ni muhira aba umuririmbyi ntagira iwabo ariko harabo mpora numva ngo Kayanza represent hageze hose abari muhira ego bajya barimvye nabo bavuga iyo bava nka Bifese avuga ati jemva mu Kayanza matongo ba El Pro ati mu Kayanza ba Masterende ngo ndi Ngozi wakiri kunga Ngozi ba Bauden ngo ndi umwana w'Ingozi MF Jimbo warabanegura abo bantu oya sindabanegura uko bimeze nyene umuntu ategerezwa kuba afisa hakomoka mugabo ahantu hose ntaho yimiriwe mu gihugu hose ni muhira kabisa Jimbo nijari watahuye yuko umuririmbyi akwiye kugira look y'umuririmbyi nko kubegwa ibintu vy'amalook ibintu nk'ivyo nijari wabitahuye ivyo bintu nabitahuye kera usivye ko bisaba ibintu vyinshi kubera ko kubegwa si ibintu wiyumvira uryamye ukacubishikira kubera gusaba kumanza kurondera icukora kwanza ukarondera amahera kubera kubegwa n'amahera sasa rero nabitahuye kera nico gituma n'ububona nyene ari fresh yeah man Jimbo uri mu gisata ca rap uri muri bamwe bazohemukira rap canke uzopfira kwibanga nk'abari hano kuyemukira gute deja kuheba rap kuririmba R&B deja ndumuragwa Tupac kabisa yeah man nibaza kinyishu uweje kuyironka abo mba namaze kuyironka Tupac ngo ntihigeze aririmba ubundi mudiho atari rap nta n'umusinu kabisa ariko mukuru wawe Bifese yaramaze guhindura intumbero guhindura intumbero gute yaramaze kuririmba R&B bo nibaza yuko kujya yama bivuga ko atawasaba uruhusha aririmba ivyo ashaka tu kuko vena nigwiwe ego kwiye amahera nigwiwe ashira muri uyo muziki vyose nivyiwe kabisa Jimbo nuwahe murapere nga mu Burundi agutera ikigongo antera ikigongo unaanza ubukende shaka ari umuririmbyi jewe nzi misi yose yo mbonye amaposti kuri Fibi nama mbona bamaze kugukompara nawe rero nkazambona abantu bamwe ngo uyu muririmbyi kweri ngo ari mu bantu batera ikigongwe Jimbo ninde ga Jimbo yo muntu ntarinze kumuvuga ngo bamwumve oya muvuge babwire uwo muntu bakunda kunkompara FABILOVE umufata nk'ikibo ndamufata nk'umuraperi w'umurundi umumesha canke w'ikibamba oya n'umuraperi w'umurundi tu oya numumesha canke n'ikibamba donc bash je ngora gucagura ngaho icari kubera ko Fro ntagira namba Fabi n'ikibamba iyo verse iri mu ndirimbo yawe uno munsi uratinye kurivuga iryo jambo n'umutima no simba araziko ndamusumba Fabiola bibindukora nk'ubusampara nivyo mbona woshobora umuzikurekane nawe reka gutakaza umwanya ingo ndaguha umuta ugende kudandaza inyanya Fabiola inyanya kuko uriye je uzoburiye subizaho nkuye kuvaho wayayatiye ni kera ubu vyandambiye sugufina narakaye hari vyinshi niboneye nikoreye atari ivyo bambariye ndindiriye wigarure vyarakunaniye igiti wabo niyo bashiburiye kabisa uno munsi ndakurahiye ntuzopfusubiriye gufyina hafyikiye uno munsi ndakurahiye ntuzopfusubiriye gufyina hafyikiye kabisa bo nariko ndumviriza ico kintu wakurambwira umbwira yuko donc wambwiye ngo kari kibamba canke ari mu mesha ari king ndazi kituma wambajije uwo utambajije Kingorongoro utambajije T-Max utambajije Bifese utambajije bakizo abaraperi dufise nga ariko wambajije FABILOVE abantu benshi barafashe umwanya baranjija ukugiye gutandukanye kuri ino ndirimbo yanje ntimwibona ubwano ariko batamanje kunyegera bamenye kwanza icatumye indirimbo ntimwibona ubwanwa ivuka ibaho eske yaje kubera ikibi canke yaje kubera iciza kuko deje indirimbo ntimwibona ubwanwa abantu bayitahura incho donc kubiri hari abayitahura ko ari beef ariko hariho n'abandi bayitahura ko ari impanuro kuko maze kubwira umuntu ati bro ntiwibona ubwano umbone ndakana
ushaka kunyurirako mwene wacu kandi nkurusha gucana sivyo ushaka kunyurirako mwene wacu ubwanwa of course urabufise bukwereka kukuze ntabwo bukwereka kabandi ataco bamaze none iyo ndirimbo vraiment hari umva ntiyari kwiye kuvuka ntiyari kwiye kubaho canke kabisa yari kwiye kubaho kabisa kandi ndiko ndagutahura buke voilà je ndi muri abantu batahura ko ari beef sasa rero FABILOVE hari ibintu byinshi twahuriramo kera twarahuramo no je sinigeze nja muri team ya FABILOVE sinigeze njayo wewe nikabivuga ariko je ntabwo nigeze njayo twarahurira mu mashow ibuhonga mu Kamesa twarahurira mu mashow ya hariya kenshi sana twarabajama twarachata na WhatsApp Facebook hama igihe kiragenda ndaronka idea ndi muhira kwera ko je nanisanzwe nkunda B-Face nkunda ukuna rapa nkunda indirimbo ziwe ndaronka idea yo kuvuga ati baby twayiki kumubwira ko ari kingi kabisa ko arenze ko ivyo akora ari vyiza nubwo nanje basinda umurapere bakunda kuvuga ngo barapere ngo ntibemerana ariko nibisanzwe kwemerana ntaco bitwaye ntibikubuza gutera imbere wewe ntaco bigutwara sasa rero ndaje ngaho ndavuga ati ndaronka idea ndavuga ati reka je ndabivuge ndabicishije mu gahogo apana ngo ndavyandike Facebook Instagram reka ndabicishe mu gahogo kuko nibwo buryo mbona jewe mfise noshobora kubicishamo kabisa ndandika indirimbo yitwa King B-Face kurumva uremeza ko B-Face ari king King B-Face kwera ko nari nkunda akazi kiwe sasa FABILOVE aranyandikira nasohoye cover iyo ndirimbo jimbo vipi fresh arandungikira cover y'indirimbo King B-Face ngibi bintu nibiki je ndamubwira brother ni indirimbo ngomba sohore kuberi arambaza ati kubera iki indirimbo nkiyi ndamubwira brother c'est mon choix voilà ni shwa yanje kandi nitwo bipfa nakazi ngaha nta fuck you FABILOVE ubona ko nta kintu na kimwe kikuvuga ubona ko mugabo urikuragira jalousie kwera ngize cover King B-Face bisigura ko FABILOVE yacagira jalousie deja yaciye amblock ageza kumbwira mu majambo ndiko nambwira brother ntagwanko rurimo kandi ntuzokwigira wumva muri no ndirimbo izina ryawe none gutushavura gute kurambira no majambo acarafuta ama message acalamblock kuva ico gihe FABILOVE ntwasuye kuganira ndavuga none brother gushika kuri no saha ndavuga brother je twapfuye iki ko kare twayaga neza kare twatembereranira twapfuye iki kubera ngizi ibi bintu nico gituma aciye ahitamo kumbloka ndavuga ati poa igenda indirimbo kubera ko nanifise project yo kwishira haze nari ndayifise na team yanje ndavuga ati reka tuyishire hanze turayishira haze indirimbo abatari bake barayakiriye kandi narabishimye cyane abakunzi ba B-Face barayisupportinze ariko uriya wundi nawe abakunzi biwe novuga ko musi yasohoka narose ama message muri WhatsApp narobe wantu bakwinimero zanje nimba ari yazibahaye sinzi bose bantuka ama message amwe narayabitse harimo na message y'ujya bagendana sana yitwa ya wapro voilà arantuka sana donc arambwira ibintu bibi cyane mugabo jewe ntivyanci intege nico gituma kugera nino saha bakibona kandi nguma ndabaha ibikogwa ukunuko sasa rero niho story ya ntimwibona niho vyahereye inspiration hariho nibindi vyinshi no kuri Rwanda vugira ngaha sasa rero je kintu mvuga kuba yaramblotse ni bon nta kibazo sivyo peut-être n'Imana ashobora kuba yarandinze ibindi bintu bibi yonkorera mu nyuma urumva sishobora kujya umuhari cyane mugabo mu gihe azobona ko ivyo nakoze atagwa nk'ugwari rurimo
atakuvuga ngo je ngo shaka gucinyiza uriya canke uriya azomblokorole azonyandikire ni mukuru wanje asabe pardon kubera yarakoze nabi cyane voilà ariko ngo muto ngo niwe yigarura hakiri kare ngo agasaba ikigongwe mukuru we ntiwiteze kuzomusaba ikigongwe ari utanguye gajimbo bosi kubikora no bikora mugabo ncehe kugira ndabikore yarambrotse sasa rero nibaza yuko niwe wenyene je nta kibazo fise kubera ko je nta na beef ndamufitiye FABILOVE we ni kuririmba gusa voilà nuko ndirimba narigeze kubona kava yitwa ngo Fabiola kaka ugira umusubire kandi ucumita gati mu jisho oya nongira asubire gute none Fabiola na FABILOVE hari ico bifana niyo zina bamutaziriye FABILOVE bamutaziriye gute Fabiola kandi uri mu bantu barizanye iryo zina mana ugwanko gwa jimbo gwagarutse gute rufata no kuri Berry Chris mwebwe muramutuka sana urumva je nivugiye Fabiola mwe mwumva ibindi urumva ko atari je ndabitangura naba bahungu babitangura nguri vyagarutse gute none mwankanira Berry Chris na je turankana se murakundanye murabajama sana dufikiga man murabajama sana oya rega kungene bimeze nimba je ndumujama wawe hari uwundi mujama wawe atari umujama wanje ukurumva nuko rero bimeze kabisa ego abarapere mwamukiye gukundana mukagira ubumwe canke mwari mukiye kugiranira amabifu twari dukwiye gukundana ajya iki donc ingazi ya vyose n'urukundo hatari urukundo hagati y'ikintu n'ikindi nta nibaza ko ataho byigira bishika mugabo biriya nyine bavuga vyo kudisingana ntagwa nkuruba rurimo urashobora gucokoza umuntu nyene bisanzwe no kurigara ngaho bahora bagira ibintu bita imikwara kwa atagwa nkururimo sasa bakundanye rero nibaza yuko ibintu vyose bikeneye urukundo tu kabisa jimbo vyagarutse gute afate ameni banga bakoranye na Landry promoter akiri muri Wakalayi TV aho bakoranye ikiganiro system kimya jimbo arabigaragaza vyavuye kuki kuri jimbo je novuga ko ico vyavuye ko sikindi brother yarandonde Landry promoter yarandonde yarambwira ati brother hari ikintu ushaka ko dukorana nambwira cyagutega brother ukimara kumva iryo jambo wiyumviriye wibagije ko ari indirimbo agira ririmbe canke wiyumviriye ikiwe bo siniyumviriye cyane kubera ko nico gituma nacenda mubaza ati cyagute kubera ko umuntu nyene ashobora guhamagara uwundi ku bintu byinshi bigiye bitandukanye mimba ari kiganiro canke korabo canke ibintu vyinshi idiri y'amahera canke yiki ibintu nk'ivyo sasa amaze kundondera arambwira ati ndashaka dukora ikiganiro wewe ndakuvumbure uri ku mupfumu urabona bijya bavuga abasani baba bafise akadawa ku ruhande iki barapfumura hariya na hariya wewe shaka dukora ikiganiro ndakuvumbure ku mupfumu kugira ngo nyene donc bigire bifata inzira kurumva je ndavuga ati ananichanganya unaona mtoto wa musite Kamengi ananichanganya hivi ananichanganya nsangane imeye sangana vyeme kumbe siniyumviriye imbere uko je wabakunzi banje bamwe baza kuvuga ati yo kumbe jimbo bijya bintu arabi kumbe hajya hanageze ni kubera bijya bintu kubera iki nibuka ko ico gihe ikiganiro gisohoka narose ama message menshi bambwira ati turakweka amaboko kurumva uyu mufumu mbe mwaramuroze mwagi ku mufumu wa nyawe canke vyagenze gute siri kuwa geste umufumu yari nuze yari bari
Cameraman yari kamera yarasetinze kamera acara arambara ibikoresho aragira inuze ukurumva sasa kigero ndibuka carabaye hiti cyane bro sasa bimaze kugenda uko ikintu cambabaje sikindi kandi ndazi neza ko Landry abikoze mu ntumbero yo kwandikisha rijya zina umutananirwa kabisa kuko nimba abantu bakora dukurikirana bazi umutananirwa ico bumva ico bisigura donc nukuzana ikintu ukerekana ikintu kigoye gutora bro wowe umusuje ku mupfumu ntawo nomenya sinozana kamera ngo ndakuvumbure ngo gukoresha umwanya no musingo za kwari urumva azanye ikintu gitangaje kiyobeye kati yabimenye gute ko agiye kumupfumu n'umutananirwa kabisa usunasikia nili musaidia kuandikisha iryo zina umutananirwa reka sasa hirya ejo nsori gikorwa ndamurondere brother chukua linki inside kusambaza brother aba ni indirimbo nziza ni jari ndazi n'ikibazo nawe uhura naco mu buzima urafisa abo wabuze wimvira ati nijyane nzosura guhura nabo isangiza aba gukurikirana brother turahukungene bigenda jama nakujibu message akakata showbiz ndavuga brother nani ibi bintu nibiki canke okay birashika ko umuntu aburu ego yarayisomye yarayuguruye birashika ko umuntu aburu umwanya agasoma message ugasanga aratwawe n'utundi na ingine tena ya pili ya tatu ya ine nikasema ujama kumbe ntaterambera nyipfuriza cyanda kubitiza kuri vya bindi ya mpenda ningene vyahindukiye bigaruka kuri jewe abafana barantuka abandi baramvaka abandi baragira iki mugabo kuvaho nandikiye ijya post ndavuga ati brother warampenze urankoresha amakosa uranyankanisha n'abakunzi banje abantu benshi bamfata ukugiye gutandukanye uno musi ndiko ndakwitura igikorwa ngiki sangiza abagukurikirana kugira ngo bigende neza uri kuranyikawusha reka basi tume ndabivuga kugira ngo bumve ko nabiriya bintu vyakuvuye ko kumbe ntaterambere unyipfuriza wewe sasa rero brother avyumve nta gwanko rurimwo nta mipanga nta bantu bako baratemana mugabo umuntu umaze kubona ko atanyipfuriza iterambere nzomuha umugongo nzokwigirwa kure yiwe nzomuha amahoro ntazigira sura kubona message ya Landry promoter ti brother mfashika ikintu kuko ico kintu nzoba ndiko ndashaka kafasha azoba ari donc izoba kigana kuterambere sasa nawe amaze kuba atifuza iterambere ryanje ntazigira sura kubona iyo message man Jimbo bro nukuri ntakubeshe ni uri mu barapere kabisa nga mu Burundi hamwe boronka umwanya bagahabwa agaciro bogera kure cyane Jimbo aba DJ mutumvikana ni bande nabandi aba DJ tutumvikana oya bose turumvikana baravuza indirimbo zawe yego hariho beshi bahora bandungikira n'ama challenge bakambwira ati brother tora i challenge nagukoreye iki niki urumva turumvikana kabisa Jimbo uyu muzo w'abanyarwanda mu Burundi we nigiki ugenda uvuze ko mu gusoze Burundi ni nyabagendwa reka baze kudutemberera babone nyene donc biriya bahora biriya bikorwa vyacu bahora bumva hari ababone aho bikoregwa aho bikomoka ego nibaza katacho bitwa abakunzi b'umuziki ndundi nabo basaze ati babaje kudusahura ntibabaje kuturamutsa gusa nibaza ko naho baza kubera tubahamagaye sasa rero ntibaba bakwiye kuko bari ku kazi ntibari bakwiye kwanka amahera bajya bagenda kubahamagara n'abarundi nibo abo bakunzi b'umuziki ndundi bobwira bakareka kugenda kubahamagara kuko ngaba aririmbyi turi nabo turahari sasa rero nibaza ko ikibazo kiri kubabahamagara ababahereza show ego show ya nyuma Jimbo atazopfa yibage mu buzima bwiwe ni show yabereye hehe show nyabaki show ntazopfa ni nyinshi show yari nyina
show zose nama ngendamwo haba inyanzarake haba mu Rumonge haba ibuhonga muhira hariya mukamesa donc ni show mvayo antuka ndyohewe cyane ibintu vyinshi vyambabaje mu buzima nkavyibagira gato kubera ko abakunzi b'umuziki wanje hari ukuntu nyene baja muri vibe renze bigatuma rero ndyoherwa cyane rero nibaza ko nta nimwe negura zose nubwo hataburamo ubunenge zose bigenda fresh kabisa nicyo kintu ugenda utova imbere y'abantu bariko baragukurikirana utabashikirije ikintu nova ngana babwiye nuko ndabakunda nkunda ukungene banyereka urukundo haba ku bikorwa vyanje haba ku mbuga nsanzwe nkoresha kandi ndabasaba ko bokongereza bagasangiza n'abagenzi babo bakagenda YouTube hariya bagasupportinga Instagram Facebook page kugira ngo ibikorwa bigiye kuza bazoba bambere mu kubironka kabisa Jimbo reka ndagushimire cyane waduhaye vibes uduhaye amajambo meza uratubwiye uratwibiye akabanga twari tuzi kimya reka ndabashimire cyane rero bro ndanagukeza felicitation hongera sana songa mbere Imana ikuje imbere ikuzigame jewe ndi nyuma yawe nzogufasha kuvyo nzoshobora byo ntazoshobora naho uzoraba ati koresha umwanya burya ni inguvu ziwe zigarukira kuko sindi mukuru cyane behind camera yari Pax Alaba agasore kakiri gato cyane kinzobe agasore gakunda kuyambika amakabutura atana amaguru meza gafise agasore gakunda kureka imishatsi atana luki imishatsi gafise kaberewe n'ibipara ni ka Pax nzokabereka one day nzumubereka mubanze mumubone ndabakunda cyane yari Mr Tugesho suto chawa Mr Vu